kaThixo. Sinezandla bangcwele endlini kaThixo. Umoya oyingcwele, umoya kaThixo utshintsha umntu angathembakalanga athembeke. Haleluya! Umoya kaThixo, asithembanga cawe, asithembanga ndoda, asithembanga mfundisi, asithembanga bhishopi, asithembanga mvangeli, kodwa sithemba umoya kaThixo. Funda mama, funda, funda chapter number 10, funda 1. Sithanda senigqibile ngoku. 19 verse 1. Entlaba verse 1 kunesihloko. Qhubeleka mafundi verse 1 siye kisihloko. Ngexesha uApolo wayeseKorinte, uPawulos yena wacanda phakathi kuloo mimandla. Waya kufika e-Efese. Apho wafumana iqela labalandeli bakaYohane. Wababuza wathi, Namamkela na uMoya oyiNgcwele ukuzinikela kwenu? Baphendula bathi, Asizange sive nokuva ukuba kukho uMoya oyiNgcwele. UPawulos wababuza wathi, Phofu lubhaptizo luni enabhaptizwa ngalo? Ndikhathazwa yile mpendulo bangcwele yaba bazalwane, ngoba uthi uPawulos wathamana nabazalwane, konke abazalwane aba yayingamaKrestu, yayingabantu abakhonza uThixo njengoba sikhonza nathi ngela hlobo. Kodwa uthi uPawulos ebuza umbuzo, bazalwane, bazalwane, nakholwayo nje nake nabamkela uMoya oyiNgcwele? Ithi impendulo, zange sive nokufa, zange sive nokuva uba khona umoya. Bakhona abantu bakhonza ngaphandle komoya kaThixo, ingozi leyo, ingozi leyo, ingozi leyo. Nakholwayo nje nake namamkela na umoya ongcwele? Bathi zange sive nokuva yokuba khona into ethiwa ngumoya ongcwele. Thina sizikhonzela nje, sizibulela nje, asazi kwamoya ingcwele, asazi nomsebenzi wakhe. Wabona ingozi uPawulose, ngoba akubize ungabo kungabiza umbuzo khona ubusathu. Nakholwayo nje nake namamkela umoya ongcwele? Bathi zange sive nokufa, zange sive nokufa khona into ethiwa umoya. Funda mama, funda nje kuloo ndawo leyo, verse number 2 standards. Wababuza wathi, Namamkela na uMoya oyiNgcwele ukuzinikela kwenu? Namamkela na uMoya oyiNgcwele ozinikela kwenu? Namamkela na uMoya oyiNgcwele ukuzinikela kwenu? Ngokuthi uYesu ndamnikeza. Ask my Father to give you. Awunikezwa mntu, unikezwa nguThixo. Haleluya. Awunikezwa mntu, unikezwa nguThixo. Uthi unceda umntu, unceda umntu. Baninzi banikezele ngenxa yoba bathi sebekhona endlini kaThixo babhudana nomoya abamfumana banikezele, kanti le nto izokubamba. Haleluya. Igcine kuThixweni. Nakholwayo nje nake namamkela umoya ongcwele, zange sive nokufa. Haleluya. Zange sive nokuva khona ummeli thina. Zange sive nokuva khona into ecomfort umuntu. Zange sive nokuva khona into emeleza umuntu. Zange sive nokuva yoba khona into ethethayo nomuntu imhlebezele. Imhlebezele ithi qinisela sokuzawulunga. Bambelela sokuzawulunga. Sokuzawulunga, sokuzawulunga. Haleluya. Ingozi mntakaBhulithe, ingozi enkulu kakhulu unakholwayo nje. Nake namamkela umoya oyingcwele. Wonke umzalwane udinga umoya kathi sesimamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, but sidinga umoya wakhe ke ngoku. Akekho umuntu owelusa omnye bazalwane. Angeke, angeke, angeke. Singafana nje nawo December afike kuthiwa hey amarhamente afuneka azagoduka aza Eastern Cape, funeke bajonga. Umntwana kaThixo nomntwana kaThixo uhamba nomoya kaThixo, ugayidwa nguye. Haleluya. Nguye ohamba naye, nguye omxelelayo. Haleluya. Haleluya. Ngamoya oyingcwele ndikuzuleke, ndikuzuleke uhamba nami, ndimangaliswa nguwe kule. Bazonde, baxoke, bathakathe, baphixanise, babe nayo yonke into, baphithene nomoya kaThixo. Angeke kuhlale umoya kaThixo emntwini, kuhlale nezo zinto. Haleluya. Baphixanise, bazonde abantu, bacaphukele abantu, benze yonke loo nto leyo. Ayisoze yenzeke loo nto leyo, bangcwele. Ufika umoya waphezulu. Hlabani bandla, bomoneleleni, bakhompyutha, benze yonke into eyenzekayo, kungoba babhuthene nomoya kaThixo, benza amahlazo. Yingako ikholwa nekholwa lidinga umoya kaThixo, lidinga umoya kaThixo. Haleluya. Baxoke, baxoke, besindisiwe. Thetha amanga umntu ingathi angazange ithethwe. Why? Ubhuthene nomoya kaThixo. Haleluya, haleluya. Bangcwele, zibuhlungu into esihlangabezana nazo kulo mhlaba, kodwa into esigcina isibambile umoya kaThixo usiphethe kahle. Siyaba nomkhamfathi nomthuthuzeli. Uthi mntana, uma singafika ekhaya sosunyamezela, bekezela, sekuleduze apho siya khona. Haleluya. Umoya wenyaniso, mfaka, umoya ingcwele. I will ask my Father to give you another advocate, umoya kaThixo. Mama, ngeke ube likholwa, ube likholwa elililo ngaphandle komoya kaThixo. Haleluya. Xa ufunda incwadi yamaGalati, chapter number 5, siva isiqhamo sidwelisiwe pha, ezomoya kaThixo. Haleluya. Uthando, uxolo, ukuthobeka, ukuzoyisa, yonke nje loo nto leyo, kutsho kuvela iziqhamo, because kutheni? Kuhleli umoya kaThixo kulo mntu. Haleluya. Sithi sikufunda nje ivesi, sithi velisani iziqhamo ezifanele inguquko. Umoya kaThixo uyaziveza izinto, uyaziveza izinto. Haleluya, haleluya. Sithi izandla, bangcwele endlini kaThixo. Sithi izandla, bangcwele endlini kaThixo. Umoya oyingcwele, umoya kaThixo utshintsha umntu angathembakalanga athembeke. Haleluya. Umoya kaThixo, asithembanga cawe, asithembanga ndoda, asithembanga mfundisi, asithembanga bhishopi, asithembanga mvangeli, kodwa sithemba umoya kaThixo, umoya wenyaniso. Ikholwa nekholwa, komfo wam, lidinga wona umoya kaThixo ozohlala nawe. Ubuvula umlomo nje, ingathandabuzeki into ethethwayo, eyinyani lithethwayo lo mzalwane.